Biasanya saya kalau anak-anak batuk pilek, flu atau apa gitu, saya buka kapsul ini, saya taruh dalam satu mangkok, saya campurkan dengan madu ya, aduk-aduk, jadi kayak buyer. Ya, itu bisa buat mereka, nggak masalah. Mau nggak mereka? Harus mau. Maka kalau anak saya yang kecil yang umur 3 tahun itu saya paksain, istri saya paksain. Jadi mulutnya dibuka gitu kan, paksain dicekokin kalau mungkin bahasa Jawanya gitu lah. Harus mau. Jadi nggak bisa terus menerus ngikutin maunya mereka. Kadang sedikit saya nambahkan dengan cairan probiotik. Itu alhamdulillah apa ya? Saya melihat anak-anak lebih tangguh ya, maksudnya secara badan gitu ya. Seperti itu.